Yián hotá hoóidde, yián hoóidde, yián ek bosórottú beci, zeéñtte niki 220 zoinna komiti banaiyé, CRPH, óiba CRPH. Hítara hoiyé ki añára larái nosaiyum, añára repatriation óiyum de. Yián, e hotá yián, 100 baror uore hoiyé añí. Zeduggún group bát asé, zeçé fare yián ekkán share gorí de yián hoóide añí. Yián hoóide, tuáñra repatriation keéngorí óiba de? Ei, toré Introduce Sarangor hotá zibá hoóir. 1978-ot. 78-or mazé Nagpurattú manúic gosíl óito de eçé, añár bafottú zimma accíl, añár baf ukáte accíl, añára farar, fottí farar, farar ukáte bekkún zaa foittó. Nagpura. Dorala uká, óito fare doóini, Nagpurattú doóini to hoddúr hoddúr hono hó, añí Saudi Arabot háli. Tóile manúic de zar, e farar gó, e farar ó mili zuli farar. Te zar zar, tui hon farar, falana farar, falana uggwá taré dhakaiyé re, íba tor farar óine sa. Manúic ói, ói de ita to sobut to aiyé, tui Bormá loi to sobut de. Bormá Introduce Sarang de. Tui báinare hoóide 78-or refugee-r hotá hoóide. Ekkár hotá no hoóire. Tui di no fare. Ehóno tuáñr hotá fúniyore añár bái uggwáttu malumat gorí saiyí. Añí Bormár kanunor mazé ki ki kanun lekí de yián tuáñrare añí háilla foóru, añí ettú hagos asé, añí di feçáiyum. Tuáñrare di feçáiyum. Kintu hono Bormár hókumot ba military, Mog bagin, hono añár maar guccí ó no, bafor guccí ó no, kessú no. Bekkún añár ducmon. Kanune hoódde hotá yián. Kanune hoódde. Kanune hoódde. Tóile tará ei hé zobanar mazé, 78-or refugee-r mazé 70,000 manúic, tará hono decór sobut dahái no fare. Ítara Sikata hoiyóre lekíye de, lekí de, Bangladecót aikké de, Sikata hoi ítara hono dec, dec sára. Ítara to hono dec nái, en hoi raikké de. Te ehón manúic híine górot diya duniyar fattara dibe ekkeli. Héçe 78-or refugee, 92 refugee, Waicca refugee, Musini kemor refugee, ó bái na, tuñí iín no fúno uddúa. Manúic iín 78-or refugee loi to roiyé de, komoto 2 lak foijjonto asé manúic iín. Ere bekkún ere zoittó goi de ere zaiyóre. Nam fúddain dila no na? Sikata hoiyóre, 78-or refugee, Waicca refugee, 78-or refugee na, register refugee. Register refugee, 78-or refugee, register refugee, 78-or refugee, la, ó, register refugee, 78-or refugee, register adde 78 eggúa. Hoité endilla hoói zaidde uá. 92. 78 adde 92 forok diya. 78, 92, Waicca refugee, baade e Musini kemor refugee, iín furan manúic. Ede thal refugee hoiyóre hodún asé furan manúic. Iín ede nam endilla endilla asé. To báine yián buzá foribó. To añí Introduce Sarang, nai de ítara Ruáingga no, no ítara. Ítara dahái no faribó, to tuñí keén goríba? Bangladece hono hoi faribó na? Bangladece ede hotá yián no hoór. Iín tor manúic ói yián hoi faribó na? Refugee-r kemfor mazé Ruáingga hoiyóre, ere tuáñra ze UNHCR-or card loiyó, ei UNHCR-or card loiyó de. Endilla, añí kiyólla hoitó, hodún maincé loiyé de fusár hísab hoitó, ho házar maincé, ho lak maincé card iín loiyóre háiddo lodde, hádde. Ruáingga kuwale hádde. Te ítara ki Bangladecót Bormát di faribó? Faribó na bazi? Faribó na? Ekka buzá foribó to. Añí ekkán yián añár baforó hotá hoó de no, añár hotá, añár hókumot de yián. Añí sokút dekídde. Yián añí bicí bar hoiyí ítarare. Iya fisór kanunor mazé zattar fuain ukáta ói no fare, elóndar manúic uá foijjé, zaga zobin ola manúic uá foijjé. Ó bái na, yáre buzí fara foribó. Añí bana, añí ukáta óibolla hoilé táile kanun no de, faijjé zaile to kanun no de. Ói fare na yián? Kiyólla uggwá zibá komiti bana de endilla basá gun uwánor uwáne farar mazé só somboitta ola manúic accíl de, NTSO serang accíl de, ar bála manúic de, hítattú uwán uçbó né. Héçe aññí dekí de, ebbere asás uddá thík nai de ítar. Nam dóri no hoói diriya. Kintu hotá duniyait uçí zargói de no né, duniyaiye fadde no né. Yían no hoói diri aññí. Fiti kiyólla komiti to. Ítattú kiyólla komiti ówa forer. Komiti one zodi se kanun hoó, ei, yían aññí ekkán mesalor mazé hoóilam. Añáráre muddimi mamalar asami diyé né, hóde asamir mazé hóde, ukile, itarar ukile hóde, hóde asaminore hóde zamin diya no za. Te dui lombor sábe hóde, itaráre zamin di faribó, zamin di faribó de, Rawata, Moilumotar zamin diya za. Addalire añárar boiçát táite hoódde, ó folana dui lombor sábor kamarottú kitab fakka loi aibó. Kitabor mazé leká asé. Iín bicí hotá hoiyé aññí giyaré haré, Donmar ne Sobbir Ahmod, íba iín ancto no uán hotá dil, añára aññí bekkún fúnilam, Ahmod to aññí diyeré íba iín no fúna thani loi félaiye. Thani loi félaiye. Hono eto hono zorurot no. Eto zorurot no. Aññí dahái didde, se aññí dahái didde. E Ataullah Muammar Jununire, Ataullah Muammar Jununire zamin no faibo, zamin no dibo. Dibo hon surotoré, dito saile age ítarattú, Bangladecor sorkarottú, ziyán, Ukiya tanattú Ataullar kes banaiyé de. Ukiya tanar eriya yían. Zero point ziyán hoór, yían Ukiya tanar eriya. Ukiya tanar fulice dóijje de. Ukiya tanar fulic zaiyére Ataullare maijje goi de zero point ot zaiyére. Te Bangladecor sorkar zodi se en hoó de tui yían de Bangladecor zaga de no. Yían de Bormar zaga. Yían de Bormar zaga. Tui eçe kiyólla maitté giyós de? Hé sual íba zodi íba tulile, toi Ataullah zamin dibo de. Ar noile Ataullare zamin no dibo fai na. Íba mardar kes goijjé de, ar mardar kes ki goijjé de? Sorkaror manúic, mani, rep de mani mobile sele, MI, MI, MI maijjé hoó de ebbar. Kes ar tor gori diye de. Íbare zamin dibo na? Tui hotá de asól uán de nai. Añár górot aiyóre tui añáre maitté kiyólla accíli de? Aññí de toré de no zai. Ataullake gal fuçai hoi fare né? Aññí de hon tor decót no aiyí. Añár decót aññí accílam de. Añár dec yían. Tui añáre kiyólla maitté aiccós? Yían Bangla sorkar de nize baze hoó foribo, fulicoré saik gora foribo. Fulicoré saik goille, Ataullah zodi se 2 bosór ziyól óile, fulicolla 10 bosór ziyól óibo. Ó bái na, kanun ki buzá no foribo no bo aziya. Kanun buzí fara foribo to. Bái na, yían hoór, añáttu uddá nai. Tuñí e sular mazé tor no accíla. Tuáñttú no tákile tuáñr bafor NTSO sarang asé. Tuáñttú no tákile tuáñr egana kuccuti asé. Lesa sinsila in tuá foribo to. Añáttu endilla, tuáñttú hoi zano mane. Añár yían e fote fote óiye de. Añár egun, añár baf, añár sasa, añár zera, añár dada, añár nana. Héng gorá no foribo ne? Héng gori fori za foribo. Héndilla Saudi Arabot ekzonoré hoiyére ar hoó, añára ekka gelam de re, añárar bafor dinna, ei bafor lawaka, ei ki nam hoó, lawaka iye bóle taráttu ekka homazé hín hon somoi rathóil hoó de, añárar uttor mikká uggwá bicí rathóil. Tuáñra deikkó no hono hoibó. E rathóil íbar mazé tará ekka geil goi guccí tiya. Ei ba honnúa hoi fare ni guccí tiya geil goi diba. Hé uggwá Nur Bashar hoiyére uggwá hotá no hoóir aññí. Alekinor gibot goródde, ei, mane 2000, na, oi 2016, 16 mazé er hotá Ataullah Zoriya dec báñgi hoódde, ei hitar zeça, zeça, hitar cúddo zeça abbere. Itar nam Gura Miya nei, itar nam Muhammod Alom. Muhammod Alomore mui hoódde, "Mo, tolla aññí gobá diyum. Tolla aññí gobá diyum. Toré na NTSO endilla endilla gil de félai buli." Hoódde, "Bái na," hoódde, "tuáñra to añárar gobá diya no foribo. Mori giyói, eçé Saudi Arob moijjé." Te ó bazi, yián aññí hono, honikiyóre hono hínsa gorí dó no. Rasta dahái didde, rasta dahái didde. Aññí hínsa gorí dó no. Aññí, ar 78-92 rifuzi hoódde bosór, 800 dán, besibák dán roi giyé goi de. Tar maye hoódde, "Tui dán besi kene félor? Ailla furaibi niki tui?" Añár maye hoó, añár bafe entekal óiye. Añár baf giya 91 tuán hoódde, 91 tuánot, 91 tuán baade añár baf entekal óiye. Te 91, 92, yián hé be hañsá kaccá ar yián. Te añí hoidé, "Omá no, añí zodi se danun besi feli, manúic dáiboi, manúic dáiboi. Kiyá añí dan dan besi feli, añí ze óiye de no dóa. Hé, hoó dan hín añí rakí dilam. Ó bái, añí goribor endilla musáada gorí de bútottu añí. Añár foran zaigói faribó, añí goribor duk doiyar bútore añí no. Toré ezzafé tin bekkín dahái fariyum añí." Hotá buzón né? Ki, añáttu añár bafe noiya fera ukáta óiyere, ukáta óile ukáta maincór fún maijjé. Noiya fera bañdér de eçé zomuror maincór hoóde te dun zobin okfa gora foribó. Okfa goijjé. Lekin yián no hoóde ki, mosjid añí baindí de yiánor mazé gora foribó, tuáñrattú hotá yián no hoó. Ehón asé, zobinor hóros foroz. Inci nam tuwai diyé. Madarasalla añctó háni, ekkán ponjagana asé yíanolla dui háni, ar ekkán hoó asé yíanolla dui háni, koborstanolla dui háni, uggúa hañçi, hoór hañçi eriya, yíanolla dui háni. Ín ebbe nam tuwai diyé, endilla hóros bani félaiye ebbe añára. Aró bazi gorib óra de dormo uzu beci laiggé de manúicor bútottu ain. Hotá buzón né? Ó bazi yían no, yían no, yían no. No faribó de manúic zai. Ze tará ó hotá. Bormar hókumot zodi zeén hoó ya, zeibó goi. Bormar hoilé añára loiyum. Honodin loibó na? Honodin no loibó. Zeibó goi Bangladec hono ino Bormar, ino Bormar ekzon ó di no faribó. Hattá ke añárar bái endor bútottu añára fañs bái, fañs bái ente usasar ansira goijjé. Héçe dóriyóre ekzonoré añár bái uggúare bemmar ek bafor bái Bangali lekí di félaiye. Ente usasar ama Bangali leká asé. Ín ó bazi buzá foribó, ó bazi buzá foribó. Tuáñttu uddá nai hoilé yían no óibo. Gom gorí buzí sai ó bazi. Añí tuáñre baf dhaki hoóir. Añí honikka ducmoni gorír de no. Tar hotó óilde manúic ziíne ya refugee kempot ziín maijjali gorér, ítarar galottú Ruáingga hoóde, Ruáingga óite Alekinore support gora foribó. Ruáinggar nam tuwai de, Alekine nam tuwai de yían. Eçé, ya 24 bosór óiye. Añí 24 bosór age ekka de eçé Alemir Abat mazé ekka de mamala dilam. Añáre hoóde tui tor luga ki? Mane tor ki hotá ki hoóde tui? Te añí yá Ruáingga hoi lekí dilam. Ín aká, tuáñr dakáite hoilé mamu, añáre ekka daká zane, tuáñre dakái fariyum. Ruáingga lekílam. Te to hagosore fotokopi goríyore, eçé añár báiyoré eçé di feçáiye. Te añár báiye hoódde añáre, hoóde bodda, tui Ruáingga hoi diya cúndor no. Eçé to Ruáingga hotá nái. Hotá buzón no bazi? Tóile ehónor mazé hotá yián hoitam saidde, Bangladecor mazé manúic Ruáingga kuwala de asé, ítara Ruáingga no. Étalla hoóidde ítara Ruáingga kuwalai no faribó. Bormaye sármottú manúic loileyó, eçé hoór dhoilla goríbo, ítara hoiyó to age. Ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, eçé yar nesolenti dibo de. Tor yián, yián bade tor yián hoiyé miri tóile. Hotá buzón né? No dibo. Ruáingga kuwalai uddá no faribó de tui ene ói. Tui Bangali lumiyo, eçé hotá nesolenti loiyé dóri, añárar yá passport diye, passportor mazé hoóde, óiye de Bangladec Bormar né, hoóde jinsiya loiyé de Bangladec, héen hoi diye de, héen hoi dibo de. Buzá foribó báina. Tuñí hoóde yián hono no, no hoóir, ói. Añí hoóide yián buzí sa. Lekin tabi ola, ítara ki ói farer, dhaktor ói farer, mastor ói farer. Dhaktor, mastor ín ói farer de. E hotá muallim, karobar, electrician, engineer, hono ikká ikká ze hono engineer ókkol ín ói farer de. Ó bazi, ó bazi, no buzó tui, no buzó de. Buzí fara foribó. Añí hono ítaralla ducmoni gorí de no bazi, ducmoni gorí de no. Are ya maiyafuain hodún, ekkenin gorí fonná foijjé motor hotá yián hoiyó to. Yián hoiyó Mondur uttoror, Mondur uttoror maiya Nur Aziza. Híba zai motor Australia zaiyóre kiyór leader óiye de? Híbar kiyólla leader lage de añárattu? Kiyólla leader lage de? Ar uggúa óiye uo Fukkulor maiyafua. Híbaye, Fukkulor maiyafua híbaye ki hoiyé de? Guri lati marim en hoiyé de. Maiyafua híbar ki hoiyé ar maincé híbaye en guri hoiyé de. Añárattu inor kiyólla lage de leader? Kiyólla leader lagibo? Inor hotá maincé tuli kiyólla dibo? Tuli giyá diya foittó. Iín beggín tulóiyar kosúri no né. Ya zina, ki? TikTok, TikTok. TikTokor zoriya hondilla óiye hoór ni? TikTokor zoriya báina. Ehón añí Saudi Arabot saidé, añáttu dóro, añáttu ehón háñtto mobail asé. Fuain guri gúno dosa, zar zar gúa tattú sira sira. Honó kini diyé dé honó eddo no baze. Ó korona biyaramor mazé dhairek modorasattu fua tinnúare dil mobail. Híndor ógiyoi. Híndor ógiyoi. Te furan óiyar ar fuaindor ma íba bodoliyar ar gúa loiye ene, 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 héndilla héndilla óiye dé. Tóile TikTokor mazé ziín aiyér, video wagaira aiyér, fuaindó dekér dé no né. Te na añáttu fottí górot dekér dé no né. Fottí górot dekér dé no né. TikTokor mazé ar zetará tulér, iín musolman óile keéngorí tulíbo? Uottú sura Yasin leikké, lamattú lenda funda maiyafua diyé. Eddulla buzós né? Noóile uottú dhoóñr uggúa honó decór honó presidentor fothó diyé, dhákottú lenda funda maiyafua uggúa diyé. Iín ki? Iín insane goré dé ham niki? Insane goré dé ham? Dekí, ela Bormala no né ya, Bormala maiya beci se Malaysia gorór fán lager na. Ei Marilyn baibe maiyafuain hodúr nasar dé, donnur donnur gorór dé. Iín gorólle gorór ere, tui dhairek duniyaire zana ódde. Duniyaire zana ódde. Indiyar mazé, Indiyattu filim banaiyé dé, Indiyar filim banaiyé dé, tarar ibá dé, hítarar feca. Hítarar filimor mazé maincóttu akol ó. Filim sailé hodún asé dé akol ó. Hín zibá niki Kadir Khan hoitó dé, Kadir Khan ottu sual goijjé dé asé dé no né. Híne sualor juab diyé dé no né, tuáñra filim endilla endilla. Híne juab diyé dé no né, tuáñra to hodin lamba gorí aái no hoóira. Kadir Khan, Kadir Khan. Ar uggúa zibá niki Muhammad Rofik, Muhammad Rofik, Muhammad Rofike gana gaiyé dé. Muhammad Rofik dhoóñr háfez to, Kuranor háfez, forai, fuaindóre fonná fare fare dé háfez ibá. Ibá filim banaiyé dé, ibá gana gaiyé dé. Háir, beci lamba hotá hoóñttu hoóir báina. Aññí hoiyí dé no, tui gom gorí fúni sa, buzí sa. Nofaribó zai. Manúic ziín aññí ziyán hoiyí endilla gorí za, gorá foribó, komiti endilla bana foribó. Toi óibo dé. Toré lasottú yián hoiyí dé ítarattú Ruáingga nam diyé dé ítara Ruáingga no. Ruáingga óite ar talle Lalegein jamatoré saport gorá foribó. Honódin hoiyé dé asé né? Eçé ehón benar dóri dóri rasta rasta douró dé. Añárar Ataullaré, Abu Ammar Jununiré mukti sai yián hoiyé dé asé né? Honó komitiye hoiyé dé asé né? Ziín 19 rifuzi, 23ta rifuzi, 92 rifuzi, 18 rifuzi, baade Musuni kemor rifuzi, no hoiyé dé asé né? Ekzon nái eçé. Ítara ki hoó dé hoó né, añára to háiddo no kular dé yián hoó dé. Añára to háiddo no kular, yián hoó dé bana, yián dóro dé. Ar hodún asé ya, mosóitor mazé solar nái, mosóitor mazé dhainama nái, mosóitor mazé batti nái, yián hoó dé. Uán tol hoó. Yián hoité, Ruáingga kuwalaite, añárattú ek lombor añára kessú no saini, añárar komandarore eri dibólo, añárar zibá niki neta asé, íbare eri dibólo. Ar gún kiyó neta? Ar gún keta, keta, fara keta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.